õnneks, et võit ära tuli, et väga, väga võitluslik mängija. Võibolla alguses saab väga, väga hästi nagu käima ja ei olnud harjunud enda agressiivsusega, aga noh, Lätis mängime Läti kohtunud, siis võib nii-öelda natuke otsas ka rippuda. Et, aga õnneks lõpuks harjusime ära ja saime oma mängu jooksma, leidsime vabad kohad ja õnneks viskisime sisse.